mekga e meng ya dipolotiki e fumaneng tshehetso e tlase ka mora ho dikgetho tse sa tswa ho feta e re e ngongorehile ke palo e tlase ya bakgethi. Batjha motseng wa Kimberley ba hlahisitse maikutlo a fapaneng. Lebaka la hore ke sa vouta ke ka gore baeteledipele ba rona ga ba re kgathalele, especially rona basha ga ba re kgathalele. Go bua nnete hela almost 80% ya basha ke bone ba eleng gore ba tlhoka ditiro nou yana. Masepala rona ya re faila ga gona se se dira, gona ditlhabololo se di dira. That's why ke sa vouta. Setsebi sa dipolotiki Professor Sethugelo Matebesi o re sena se bakwa ke ho lahlehelwa ke tshepo. Bothata bo ke nahana hore bo hlaetswe ka mahetla bo tlhotlheletsang yone maemo a kang ana ke sa ntlha ke hore hangata o tla fitlela hore batho ba se ba lapile ka ditshepiso tse ileng hore ha di phethahatswe. Baahi ka hare ho masepala wa Solblaikie ba tiisitse hore ba keke ba nka karolo dikgethong ho fihlela ba bona diphetoho motseng wa bona. Ke Katleho Morapela, SABC, Kimberley.